Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Жима къонах, ахь деш долу хаттар оцу никъабах, оцу цӀахь леллачух. ТӀаккха цунах дерг ала бохуш хилчи, жоп лур ду вай хьуна. ОьгӀазалла ца хилийта а кегийчарна а, кхетаманна а юха цӀахь цатемаш ца лелийта а эр ду-кх вай, иштта нийят долуш. Дала мукъалахь. И никъаб вайна юкъахь лелла дац нохчийн къоман юкъахь цкъа а. ТӀаккха бакъду, нохчийн къоман юкъахь духар лелла чӀогӀа. ДӀакъевлина, ши куьг юьхь йоцург. Шен фарзехь ма-хиллара. Масийтта чкъор долуш тӀехула доьхна. Ас сурташ дохкуьйтур ду хьуна церан. 150 шо хьалха, 100 шо хьалха вай зударий муха хилла, цӀена духар муха хилла, масийтта чкъор долуш. ТӀаккха боршнехан юкъахь герзаш хилла, шаьлтанаш хилла. ГӀазкхаша вай талхадаллалц, и духарш, и шаьлтанаш, герзаш дӀадаххалц, вайна юкъахь цхьа а питана доцуш, и бахьанехь цӀена лелла ду вай. И духар а лелла, боршнехан а зударий цӀена хилла. ГӀодаюкъахь шаьлта а йолуш, маьттаза къамел деш ца хилла стаг. ХӀунда аьлча шаьлта кхета а мегаш ду хьуна, жоьпалле долу дела гӀуллакх лардеш хилла вовшийн сий а, пусар а деш хилла. Иштта зударий дӀакъовлабелла болуш, цкъа а царна тӀехула дов а, маьттаза хӀума а, питана ца хилла. Маьттаза бевллаш довлуш ма ду зударий, маьттаза бевллаш довлу питанаш, зуламаш. Масалаш вайн шорта ду гуш. Тахана вайна юкъахьа къомах диъ дакъа дичи, кхозлагӀа я доьалгӀа дакъа зударий маьттаза лелаш бу вай. Иштта борша нах бу вай маьттаза лелаш. Дин ца дезаш, динца дерг ца дезаш. Цара олу, духар тӀедоьхча Ӏарбий хила гӀерта вай, туркой хила гӀерта вай. Дала тӀедогӀу бохуш долу духар тӀедоьхча, и олу цара шаьш ца дезарна, шаьш маьттаза лелаш хиларна. ХӀунда аьлча уьш дӀатарбелла, цхьа а дин доцуш болу боьхачу гӀазкхех тарбелла уьш. Царах тарбалара новкъа ца го царна. Бусалба нахах, Ӏарбойх а, туркойх а духарца дӀанисбелла уьш новкъа хета царна, царах тардала мегар дац вай, гӀиллакхаш ду бохуш. Шаьш бац хӀорш шайн дай гӀиллакхехь лелаш. Цундела ца деза и, церан кийрара мунафикъалла ду иза. Цара и дийцар царна бусалба нах ца безар. Бусалба нах, бусалба дин ца дезаш нах кхиийна вайна юкъахь гӀазкхаша. ХӀокху 160 шарахь, цара вайн мохк дӀалаьцчахьана. Оцу нахера ду зулам, оцу нахера уьш бу дуьхьал а вайна, муьлххачу хӀуманна а, маршонна а дуьхьал уьш бу. Бусалба динна а, духарна а дуьхьал уьш бу. ТӀаккха юха духарш, никъаб мичара даьлла иза? Дала хастам хиларо шен элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръанахь аят доссийча, шайн зударий дӀакъовла, духарш тӀедоха царна аят доссийчи, цара дӀакъевлина-кх иза, яххьаш царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударша а, йоӀарша а, асхьабий, Дела реза хила царна, церан зударша а и никъаб тӀелаьцна цара, тӀедоьхна цара. Амма и фарз дац, и суннат ду, и юьхь дӀакъовла, и никъаб хьала лоцуш долу и йовлакх, и киса, эр ду-кх вай. Ткъа цара лелийна иза. Тахана нохчаша лелийна дац. Амма нохчаша, ас ма-аллара, хаза духарш, цӀена духарш лелийна, вай и суьрташ дохана дохкуьйтур ду вай. ХӀокхунах цхьаммо хьажгар яккху, тӀехӀиттор ду уьш. Уьш тахана хьа а далийна, и мехкарий, и вай зудабераш, тахана царна дов деш юьхь йогӀучул а, цара динарг суннатера хӀума а дара. ГӀоле а хир дара, беркате а хир дара, нийса а хир дара, Дела реза волуш а хир дара. Вай буьйцуш болу и маьттаза лелаш болу зударий, и зудабераш. А царна дов дича, царна хьехар дича, Церан дай, вежарий, яхьий кхайкхича, уьш нисбича, и хир дара нийсаниг. Зулам цаьргара доккха ду, и никъаб тӀе теллинчул а бӀозза доккха ду оцу маьттазлерчара долуш долу цаьргара зулам. Ах берзина, уггар вон цӀе йоккхуш болу зударий, церан духар ду цара лелош дерш. Кучамаш йоца хилла ца Ӏаш, раз-пурх этӀа а йина, догӀмаш гойтуш. ТӀаккха догӀун цхьа кхечу къомах верг тӀаьхьа волу, хӀара вочарах ю моьттуш, кхуьнан духар церниг ма ду. Коьртахь хӀума дуьйцуш дац, маьттаза хуьлу уьш. Ӏеса хуьлу уьш. ТӀаккха кхечо кхин а олу, цунах тӀаккха питана долу вайна. Цунах питана долуш хилар дукха дийцина ма ду Ӏеламнаха, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда ерзина яларо, и маьттаза яларо доккха зулам ду къоман юкъахь даржош. И дӀадер дара, а царна бича хьехам, дов а царна дича. И нийса а хир дара, со велахь, сан да велахь олуш дерг. Иштта аьлча, и хир дара беркате. Иштта цу тӀера ду вай ахь дечу хаттарна луш долу жоп, вешан Дала деллачуьнца. Вайна юкъахь вониг ца хилийта лууш, вайна юкъахь барт, ийман совдала лууш, цӀахь а, арахь а вай дика хила лууш, и нийят долуш бохуш ду вай, АллахӀ Дела ву вай нийят гуш. Хастам хиларо нисдойла вай. Ша реза волчу некъаца а Дала нисдойла вай. Ша реза волчу нахаца а. Дала лардойла вай, АллахӀ Дала, ша реза воцчух а нахах, ша реза воцчу некъах а. Дала кхетаме, барте даладойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.